Daj, ajde. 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 Буде тут довго. Novi si na našem kanalu, subscribe se i stisni zvonce da ti dolaze obavijesti o novim video zapisima. Bok svima! Dobrodošli u našu malu nature. Danas ćemo probati otvoriti limenku Coca-Cole sa kuhačom. Je li to moguće ili nije? Ajmo probati. Ajmo, Kaj ti misliš, jel budemo uspjeli? budemo. Ko bude prvi, ti ili ja? Ja. Ajde. Tak se lijepo tu stavi. Kako ti paše i probaj. Ajde. Vrti, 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 vrti. Mogu sad ja malo? Da. Ajde probati. Ajmo Coca-Cola. Ajmo. Ajmo. Neće. Ajde sad ti opet probaj. Kuc, kuc, otvori se. Kuc, kuc. Ništa. Ne. Ajde ja opet probam. Možda treba jako brzo. Možda treba se jako stisnuti. Možda treba se jako stisnuti. Ma ti će mali ništa. Daj da ja probam. Jo. Sve sam pocrvenila, ne? Ti ja držim? Da. Ajde. Kuc, kuc. Možda se tako otvori. Daj, ajde. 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 Uspjelo je. A fukla je po cijeloj kuhinji. Coca-Cola, Ovo nije dobro. Jao. Gledam na zid. Moramo štiviti ovo. Ojoj. Kud ti imaš sve Coca-Cole? Ojoj. Zid pliva od Coca-Cole. Lukas, uspjeli smo. Da. Ali sam ja malo ovdje nagnuli, sve je poletilo. Sad moramo zid farbati. Sad tek imamo posla. Uspjeli smo otvoriti Coca-Colu, evo. Treba malo jače stisnuti, ali da se, evo, skuhat ćemo otvoriti Coca-Cola. Ali... Probajte i vi, možda vama ne poleti Coca-Cola po kuhinji kod nama. Pa kak je ovo poletalo? Nikad nisam vidjela. Ja nisam mislila da ovo tako poleti. Sad smo nadrapali. Zokaj. Mama vikla kad vidi zid. Nadamo se da ne bude. Mi ćemo to pofarbati prije nego da dojde. Sad ćemo mi uzeti valjak i to pofarbati sve kad smo uništili. I očistiti kuhinju. A ima nereda, onak. Baš je poletalo. Ovo nije po plafonu jedno poletalo. Lajkajte, komentirajte, slušajte na naš kanal. Like, comment, subscribe. I slobodno dijelite ovaj video. Bok! Vidimo se! Bok, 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 bok. Idemo farbati. Idemo. A jesmo si dali dodatnog posla? Nema veze, ajmo. Idemo to pofabat. Ajmo. Ajmo. Bude tu dobro.